Helo, croeso i'r sianel gyda fideo a heddiw fi'n mynd i siarad am Overwatch. Mae Overwatch yn gêm newydd sydd wedi dod mas mewn y cwpl o misoedd diwethaf. Mae'n FPS a ti'n chwarae as 22 pobl gwahanol. Y peth gorau i'n neud yw clicio quick play, ti'n gallu mynd round, just a ti'n capture objective neu y payload, a mae'n really hwyl. Ti'n gallu chwarae as 22 characters, a un fi'n chwarae y mwyaf gyda yw Bastion, sydd robot, a mae eisiau helpu y byd, a mae'n cael cute aderyn ar y ochr. A mae'n y characters efo fel Anna, sy'n sniper, ond pan mae'n seithi y teammates nhw i heal nhw. Mae'n Widowmaker, sy'n normal sniper. Tracer, sy'n gallu rewind the time a jumpo i llefydd gwahanol. Mae'n Soldier 76, mae pawb yn gofal classic FPS guy, oherwydd mae'n fel pob FPS character arall. Dyna gyd fi'n mynd siarad am heddiw. Diolch am gwrando. Like a ni a subscribe down the bottom, sgwach yn fel.